Halo semuanya, aku akan menceritakan tentang kisah pembuli. Pembuli itu sangat tidak masuk akal. Yuk, langsung aja kita nonton. Ini adalah Vero. Namanya Vero ya ini teman-teman. Ini sebagai tukang pembuli. Coba kenalin. Halo semuanya, nama aku Vero. Kenalin, aku seorang pembuli yang ganas. Kenalin, nama aku Vira. Aku adalah seorang pembuli juga. Aku adiknya Vero. Kenalin juga, sudah, ya udah. Kenalin, aku namanya Rara. Aku biasanya dipanggil Ra. Aku di sini yang menjadi sekretaris. Selamat menonton. La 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 la. Nggak ada bahan bully nih, nggak ada murid baru ya di sini. Aku mau cari bahan bulian ah. Dek, lagi ngapain kau di situ? Dek, adek. Enggak, aku nggak lagi ngapa-ngapain. Aku mau cari mangsa baru nih aku. Kakak kalau di sini ngapain? Aku juga mau cari mangsa baru. Siapa ya enaknya yang aku jadiin mangsa? Cintaku hanya kamu, ah, cinta merah, merah jambu. Woi, yang di situ, sini. Ada apa ya? Kenapa kakak manggil aku? Sini dulu, ku bilangin. Lu mau nggak ikut aku? Sama Vira juga. Ya, sama aku juga, ikut nggak? Iya deh. Aku mau ikut juga. Lu ngapain? Aku mau bully lu nih. Ajak kesini, aku mau bully lu. Jauh. Ya. Stop. Kamu ini ngapain juga kamu bully? Anak orang kau bully. Kasian. Astaga, terluka berat nih. Aku harus bawa dia ke rumah sakit. Akhirnya sudah sampai juga ke rumah sakit. Ini kena penyakit apa? Anjay, nggak bisa disembuhin ini. Apa ini? Retak coy. Ini gimana masalahnya ini? Ini anak orang, siapa yang tanggung jawab pula? Aduh, ini gimana? Sekian, terima kasih yang sudah menonton video ini. Bye bye.